السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزام وحده. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني أحباب رسول الله، أوصيكم وأوصي بنفسي بتقوى الله عز وجل. وقال الله تعالى: فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Prezado irmãos e irmãs, depois de mandar bem santificado nosso querido Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hoje vamos continuar com o nosso tema sobre o impacto do perdão no seio da sociedade. Vamos saber, vamos aprender tudo isso. Allah subhanahu wa ta'ala, quem vai perdoar a outro? Quem vai pedir perdão para outro? Nós, seres humanos, tem dois de perdãos. O muçulmano tem que saber. Dois perdãos. Há perdão que você fez fofoca com outro, você roubou coisas de outros. Esse perdão, Allah subhanahu wa ta'ala não vai te perdoar até você falar com ele. Dizer: meu amigo, eu falei mal para você. Eu roubei seu dinheiro, mas estou a pedir me perdoar. Se você conseguir falar com ele, Allah vai te perdoar. E há outro perdão que você faz, a saber que esse perdão precisa eu pedir a Allah subhanahu wa ta'ala. Se não pedir aquele que você levou coisas dele, que você fez fofoca para ele, que você roubou para ele, confiar em Allah subhanahu wa ta'ala vai te perdoar. Allah não vai te perdoar. Até ele falar, dizer: já te perdoei, não tem problema, mas não pode fazer mais. Esse perdão precisa você falar com aquele que levou coisas dele. E tem outro perdão, precisa Allah subhanahu wa ta'ala, você cometeu pecados, fez qualquer coisa, a saber que esse perdão, que esse pecado, Allah subhanahu wa ta'ala vai me perdoar. Então, tem que saber perdoar a pessoa. E você também, que seu amigo veio pedir perdão, você também tem que abrir boca. Não ficar nervoso. Você estava a fazer isso para o quê? Estava a confiar isso para você? Não. Kullu bun adam khata'un.
Se ele chegou a pedir perdão, fala bem com ele. Lhe perdoa ele. Não pode gritar muito com ele. Basta você perdoar ele. Wallahi, Allah vai te mostrar boas coisas para você. Vamos levar o exemplo de Nabiullah Nuh. Nabiullah Nuh falou a dizer que Allah subhanahu wa ta'ala: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nabiullah Nuh falou que para Allah subhanahu wa ta'ala: Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. فقلت استغفروا إنه فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. نبي الله نوح فلوك الله سبحانه وتعالى فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. أوديس peçam perdão a vossa Senhor. Peçam perdão a vossa Senhor. Na verdade, Ele é perdoador. Nabiullah Nuh falou isso. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Eu disse: peçam perdão a vosso Senhor, na verdade Ele é perdoador. Você, quem vai pedir perdão? Quem vai falar com Ele? Allah subhanahu wa ta'ala. Se Nabiullah Nuh está a falar com Allah subhanahu wa ta'ala, peçam perdão. Na verdade, Allah subhanahu wa ta'ala é perdoador. Se Allah subhanahu wa ta'ala falou isso, a perdoar as pessoas, você comigo, se alguém cometeu erro, tem que perdoar, tem que falar isso bem, tem que abrir cara com ele. E Nabiullah Nuh falou mais: Rabbi ghufirli wali walidayya. Rabbi ghufirli wali walidayya. Oh Allah, me perdoe com os meus pais. Rabbi ghufirli wali walidayya. Ya, se ya o mutakallim. Me perdoe, ya Allah, wali walidayya, com os meus pais. Se Allah subhanahu wa ta'ala está a falar isso no Coran, tem que saber nós também. Perdoar as pessoas, falar bem com as pessoas. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala, se conseguir perdoar os amigos, também Allah vai te perdoar. Não pode ficar nervoso, porque Allah subhanahu wa ta'ala falou no Qur'an: Innahu kana ghaffara. Na verdade, Ele é perdoador. Agora, se Allah subhanahu wa ta'ala está a falar isso, você, então, vamos saber perdoar. Vamos habituar, perdoar. A saber que seu amigo errou para você, wallahi, vai lá pedir perdão. Você não pode roubar coisas dele, confiar em Allah subhanahu wa ta'ala vai me perdoar, não. Primeiro tem que falar com ele. Primeiro senta com ele. Disse: desculpa lá, eu roubei seu dinheiro. Estou a pedir perdão. E você também tem que saber, você levou dinheiro para o quê? Porque não me pediu? Disse: não. Epa, não tinha coragem. Mas
não tinha coragem de pedir, mas tem coragem de roubar. Se ela te perdoar, inshallah, Allah também vai te perdoar. Agora, há outras coisas que Allah subhanahu wa ta'ala precisa também você pedir perdão para Ele. A saber, ya Allah, eu fiz coisas de isso, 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 isso. Isso pertence a Allah. Você senta com Allah subhanahu wa ta'ala. Fica com Allah subhanahu wa ta'ala. Depois, levanta a mão e diz, ya Allah, eu fiz isso, isso. Estou a pedir perdão. Allah, Allah vai te perdoar. Prova disso. Está aqui, Surat Nuh. Surat Nuh, Allah subhanahu wa ta'ala falou. Prova disso. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدَكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Vamos saber perdoar. Se ele está a pedir perdão, wallahi, também tem que lhe perdoar ele. E o impacto do perdão no seio da sociedade. Vamos saber tudo isso, wallahi. Allah subhanahu wa ta'ala é que dá tudo. Allah subhanahu wa ta'ala é que dá risco. Allah subhanahu wa ta'ala é que dá morte. Você comigo, sem perdoar a pessoa, vai ficar aonde? Então, e Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam que ensinou Muhammad, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ilahuna kafa akullakum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.